بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, имамасда нахъвихьиналъе ругел шартӀазул бицунеб бакӀал нехеца цӀалулаго. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана, гьединго зарал гьабуларин абун, имамасда нахъвихьарав чияс тӀоцебесеб аттахӀиятул цӀаланани, имам гъоб кӀиябго суждаги гьабун хадусан рахӀат гьабиялъе гӀодов чӀвананани, амма гъоб рахӀат гьабиялъул гӀодочӀеги гьабун, жинца алхӀамги цӀаличӀого нехеда вахъун вуго имам. Гьеб мехалъ имамасда нахъвихьарав чиясе бегьула жинца доб тӀоцебесеб аттахӀиятул цӀализе. Гьединго нехеца цӀалана имам гъоб рахӀат гьабиялъе гӀодов чӀечӀонани, кӀиябго суждаги гьабун, тӀоцебесеб аттахӀиятулги цӀаличӀогун сразу эхеде вахъанани, гъов имамасда нахъвихьарав чиясе бегьуларин абун, жинца доб тӀоцебесеб аттахӀиятул цӀализе. Гъодинан цӀаланани бокьун хьан гъолъ гъосул как батӀул гьабулин абун, имамасдаса ватӀахьизе абун жинца ният гьабичӀонанани, гъодинан тӀоцебесеб аттахӀиятул цӀализе гӀоло имамасдаса ватӀахьизе абун ният гьаби, гьеб бугин абун нехеца цӀалана гӀузруялдалъун имамасдаса ватӀахьи, гьединан ватӀахьизеги рекъараб бугин абун. Гъов имамасда нахъвихьарав чи жив тӀоцебесеб аттахӀиятул цӀалун тӀовечӀонанани, имам тӀоцебесеб аттахӀиятулги цӀалун тӀовегун цадахъ гъосие бегьулин абун, жив нахъа ккезе чӀезе, жинца гъов тӀоцебесеб аттахӀиятул цӀализе тӀобазабизе. Жеги-жоги суннатаб бугин абуна нехеца гъодинан нахъа ккезе чӀезе, жинца гъоб тӀоцебесеб аттахӀиятул тӀобазабизе гӀоло, жинда хьананани, ай имамасда нахъвихьарав чиясда хьананани, жив тӀобараб куцалъ алхӀамалда нахъ регӀулевлъи имамас рукугӀ гьабилалда цеве. Гьединго нехеца цӀалана гьел имамасда нахъвихьиналъул шартӀаздасан бугин абун, имамасдаса нахъе ккункӀутӀи, кӀиго тӀатӀала тӀобараб рукнуялдалъун, ай фигӀлия пишалъун бугеб кӀиго тӀобараб гьеб рукнуялдалъун нахъе ккункӀутӀи бугин абун, щибниги гӀузруги гьечӀогун, бокьигун цадахъ, гьединго лъайгун цадахъ гьеб хӀарамаб букӀин. Гъоб кӀиябго пишалъун бугеб рукну халатаб гьечӀониги, нахъа кканани нехеца абун гьединан гӀузруги гьечӀогун, кӀиго тӀобараб тӀатӀала пишалъун бугеб рукнуялдалъун гьесул как батӀуллъулин абун. Мисалги нехеца бачана, имамас рукугӀ гьабулеб буго, хадуб «СамигӀаллагьу лиман хӀамида» абун витӀун чӀолев вуго, хадусан суждаялда къулулев вуго, имамасда нахъвихьарав чи вахъун чӀун вугеб хӀалалъ. Гьеб дарсил ахиралда нехеца цӀалана гъоб кӀиябго пишалъун бугеб рукну абураб жолдаса гъоркьа бахъанин абун, кӀалалъ абизе тӀадалъун бугеб кӀиго рукну, яги кӀалалъ абизе тӀадаблъун бугеб рукнуги, гьединго пишалъун бугеб рукнуги, гьелеб кӀиялдаголъун нахъе кканани имамасда нахъвихьарав чи гьелъ зарал гьабуларин абун. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: «وعدم تخلف عنه معهما بأكثر من ثلاثة أركان طويلة». Гьединго гьел имамасда нахъвихьиналъул шартӀаздасан бугила, имамасда нахъвихьарав чи жив имамасдаса нахъе ккезе чӀункӀутӀи, гьеб кӀиябгогун цадахъ, ай бокьун хьан, жив нахъе ккункӀутӀи буго лъабго халатаб рукнуялдалъун. فلا يحسب منها الاعتدال والجلوس بين السجدتين. Гьеб лъабго халатаб рукнуялдасан рикӀкӀунарила «СамигӀаллагьу лиман хӀамида» абун витӀун чӀейги, гьединго кӀиябго суждаялда гьоркьов чӀейги, гьеб кӀиябго рукну къокъаб рукну бугила. Гьединан лъабго халатаб рукнуялдаса цӀикӀкӀун нахъе ккезе бегьуларо имамасда нахъвихьарав чи. بعذر أوجبه أي اقتضى وجوب ذلك التخلف. Нехеца абуна, нахъе ккункӀутӀи бугин абун, лъабго халатаб рукнуялдаса цӀикӀкӀун имамасда нахъвихьарав чи. Гъодинан лъабго халатаб рукнуялдалъун нахъе ккезе кида бегьулебин абунанани, гӀузруялдалъун букӀине кколела. Гьеб гӀузруялъе жинца тӀад гьабураб, доб нахъе ккезе чӀезе тӀадаб букӀин жинца тӀалаб гьабураб гӀузруялдалъун букӀине ккола, лъабго халатаб рукнуялдалъун имамасдаса нахъе ккезе чӀезе бегьизе ккананани. Гьеб нахъе ккей тӀадабулеб гӀузруги Зайнуддиница баян гьабулеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: كإسراع إمام قراءة والمأموم بطيء القراءة لعجز خلقي لا لوسوسة أو الحركات. Имамас хех гьабиялда рехьонила алхӀам цӀали. Гьединан имамас алхӀам хех гьабун цӀаланани, имамасда нахъвихьарав чиго вукӀун вугеб хӀалалъ, жиндир алхӀам цӀали хӀинцав, ай жиндир вижинго гъодинан гӀажизав вукӀун хех гьабун цӀалун бажаруларев, ай вижинго гъодинаб гӀажизав бажарункӀутӀи букӀине ккола гъосул хех гьабун жинда гъоб алхӀам цӀалун бажаруларев. Гьединав имамасда нахъвихьарав чиго вукӀун вугеб хӀалалъ, имамас хех гьабун алхӀам цӀаланани, гьеб мехалъ гъов имамасда нахъвихьарав чиясе бегьула тӀадаб букӀун гъоса жинца гъоб алхӀам тӀубазабизехъе гӀоло нахъе ккезе чӀезе, досие гӀузру бугила. Лъабго халатаб рукнуялъ нахъе ккезе чӀезе бегьула гъов. Амма гъосул хӀинцлъи букӀине бегьуларо алхӀам цӀализе васвасалдалъун. Васвас гъосул букӀиналдалъун цо-цо чагӀи рукӀуна, жинца цого рагӀаби чанго нухалъ повтор абулев васвас жиндир букӀун. «АлхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин, алхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин» абун, гъодинан васвасалъе гӀоло, жиндир алхӀам цӀали хӀинцав вукӀиналъе гӀоло гурила. Яги имамасда нахъвихьарав чиясул вагъа-ваш гьари хӀинцав вукӀун тӀабигӀатго гъодинаб бугонанани, имамас хех гьабун цӀалулеб буго алхӀам, ав хӀинцав вуго, тӀабигӀат гъодинаб буго. Гьеб мехалъ гӀузру бугила имамасда нахъвихьарав чиясе жив лъабго халатаб рукнуялдалъун нахъе ккезе. وانتظار مأموم سكتته أي سكتة الإمام ليقرأ فيها الفاتحة فركع عقبها. Гьединго гъов имамасда нахъвихьарав чи жив балагьун чӀеялда рехьун, гьебги гӀузру буго. Имамасул вуцӀцӀун чӀеялъухъ балагьун чӀолев вуго имамасда нахъвихьарав чи. Жинца гъов имам вуцӀцӀун чӀараб мехалъ гьениб алхӀам цӀализе букӀине. Цинги гъодинан имамасда нахъвихьарав чи балагьун чӀун вукӀалго, алхӀамги цӀалун сразу имамас рукугӀ гьабулеб буго. Дун балагьун чӀана имамас алхӀам цӀалун хадуб, гъов вуцӀцӀун чӀелин абун, дица алхӀам цӀалун бахъинан. Гъов имам цинги сразу алхӀамги цӀалун рукугӀ гьабулеб буго, гьеб мехалъги дие гӀузру буго, дун лъабго халатаб рукнуялъ имамасдаса нахъе ккезе чӀезе. وسهوه عنها حتى ركع الإمام. Гьединго имамасда нахъвихьарав чиясда кӀочана алхӀам цӀализе. Имамас рукугӀ гьабизегӀан, имамас рукугӀ гьабизегӀан дида алхӀам цӀализе кӀочана, алхӀамалдаса дир сахӀвилъи ккана, кӀочана дида гъоб цӀализе. Гьеб мехалъги дие гӀузру буго имамасдаса нахъе ккезе чӀезе лъабго халатаб рукнуялъ. وشكه فيها قبل ركوعه. Гьединго имамасда нахъвихьарав чияс рукугӀ гьабилалда цебе имамасда нахъвихьарав чиясул щаклъи кколеб буго, жинца алхӀам цӀаланадай цӀаличӀодайин абун, гьеб мехалъги гъов имамасда нахъвихьарав чиясе гӀузру буго, жив лъабго халатаб рукнуялдалъун нахъе ккезе чӀезе. أما التخلف لوسوسة بأن كان يردد الكلمات من غير موجب فليس بعذر. Амма имамасда нахъвихьарав чи жив нахъе ккезе чӀей, васвас жиндир букӀиналъе гӀоло, мисалалъе босун, ас алхӀамалъул рагӀаби такрар гьарулел руго, щибниги гьеб такрар гьаби тӀадабулеб жо гьечӀогун, мекъса цӀалун горо, яги кӀочон горо, щибниги гьединал гӀузрабиги гьечӀогун, гъос гъол васвас жиндир бугин абун, алхӀамалъул рагӀаби такрар гьарулел ругонани, гьединаб васвас бугин абун гъов нахъе ккезе чӀей, гьеб гӀузрулъун букӀунарила гъосие халатаб лъабго рукнуялъ нахъе ккезе чӀезе гӀузру букӀунарила. قال شيخنا: ينبغي في ذي وسوسة صارت كالخلقية بحيث يقطع كل من رآه أنه لا يمكنه تركها. Жиндир шайихас абунин абун хъвалеб буго Зайнуддиница жинда Аллагь гурхӀаяс, гъоб васвасалъул бетӀеранасе рекъолела, жиндир васвас бугев чиясе рекъолела, Гъоб васвасги лъугьараб тӀабигӀияб жо гӀадинан гъосул, гьеб куцалда кинавниги гъов жиндир васвас бугев чи вихьарав чияс хӀукму къотӀулев, гьагъав чиясе рес гьечӀин абун жинца гъоб васвас тезе. Гьединан тӀабигӀияблъун жиндир васвас лъугьарав чи жив вугонани, гьев чиясе рекъараб бугин абулеб буго Зайнуддинил мугӀалим Ибну ХӀажарас, أن يأتي فيه ما في بطء الحركة, гъов васвасалъул БетӀергьанасул хӀакъалъулъ бачӀине рекъараб бугила, гъоб нехеца цӀалараб жо жиндир вагъа-вачари хӀинцав, ай алхӀам цӀали жиндир хӀинцав, имамасда нахъвихьарав чиясул хӀакъалъулъ нехеца абураб жо, гьаб васвасалъул БетӀергьанасул хӀакъалъулъги бачӀине рекъараб бугила, ай кинавниги чияс хӀукму къотӀулеб бугонани, гьагъав васвасалъул БетӀергьанчи жодода вихьиялдалъун, гьагъав чиясда гьагъаб васвас тезе кӀоларин абун, гьелев чиясул хӀакъалъулъ бачӀине рекъараб бугила алхӀам цӀали, жиндир хӀинцав имамасда нахъвихьарав чиясул хӀукму, ай гъосиеги бегьулин абун, жив халатаб лъабго рукнуялъ имамасдаса нахъе ккезе чӀезе. فيلزم المأموم في الصورة المذكورة إتمام الفاتحة ما لم يتخلف بأكثر من ثلاثة أركان طويلة. Цингийин абун хъвалеб буго Зайнуддинеца, жинда Аллагь гурхӀаяс, гъов имамасда нахъвихьарав чиясда тӀадаб бугила нехеца рехсарал суратазулъ, ай гъов имамасда нахъвихьарав чи жив вугонанани, жиндир вижин гӀажизав, бажаруларев вукӀун алхӀам хӀинцав вугонани, яги гъов имамасда нахъвихьарав чи жив балагьун чӀун вукӀун имам вуцӀцӀун чӀелин абун алхӀам цӀалун хадуб, гъосинги имамас сразу рукугӀ гьабун, яги имамасда нахъвихьарав чиясда кӀочана алхӀам цӀализе, имамас рукугӀ гьабун, яги имамасда нахъвихьарав чиясул щаклъи ккана жинца рукугӀ гьабилалда цебе, жинца алхӀам цӀаланадай цӀаличӀдайин абун, гьебмехалъ гьеле гьел суратазулъ нехеца рицарал имамасда нахъвихьарав чиясда тӀадаб бугила жинца алхӀам тӀобазабизеги, гьединго жив инеги жиндир какил тартибалда имамасдаса нахъе ккун вугониги. Амма жив нахъе ккечӀевгӀан заманаялъ, лъабго халатаб рукнуялдаса цӀикӀкӀун жив нахъе ккечӀевгӀан заманаялъ, ай алхӀам цӀалул вугев имамас уже кӀиябго суждаги гьабун эхеде вахъун вугонанани, гьебмехалъ гъос алхӀам тӀобазабиларила, гьеле гьединан нахъе ккечӀебгӀан заманаялъила. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги цӀалараб гӀелмуялда нахърихьине, гьелда рекъон гӀамал гьабизеги, гьединго имамасда нахърихьунеб хӀалалъ нехеца гьал шурутӀал цӀунизеги Аллагьас нехее кумек гьабеги, нехеца гьаб дарс гьаниб тела. والحمد لله رب العالمين.